Ah, main domino. Nah, kenapa sepeng cai nih? Cara dagang nasi jinggo. Ah, kadang dagang nasi jinggo manis-manis kenyumné. Lamun sing ada nang belanja, cara cai bahasa bang nenok. Ternyata kéné asané, Ci, magaé di rantauan. Galungan sing mulih, Kuningan sing mulih, odalan sing tepuk, motonan cang sing taén. Kadéna mualap aké jak nak jumah, Ci. Wih, Ci. Tawah gedén, cai tu. Pisaga nak montoan gén tuturné tu. Sing taén mabakti, cai orang mualap. Urusan cai mabakti, urusan cai mayadnya, tu urusan pribadi cainé jak Ida Betara. Yang penting, ingetang cai mabakti. Acepang iban cai ni dini, nak ulian Ida masih cai maan rejeki dini. Beuh. Tutur ciné wayang-wayang gén ya, cara Gedé Prama ci ngluh-ngluh. Bo, lain cai misi ngwalek. Men cai sing mulih Galungan. Ento suba, Ci, sepanan cang idih cuti untuk Galungan. Jak liu delemané sakétan be ngantiang di kantor, cara people power polona, seman mulih Galungan cang, Ci. Nah, patutné beliang baju ponakan aniné, bang pis not, jang di amplopé, pang membagi kebahagiaan ané mulih not. Pang sing kadéna raga bas engsap jak nak jumah, cai. Itu carané. Meh bén wayang-wayang bungoné cara dosen jadi. Eh, ponakan saya itu 4 kali 3 not, 12 cang lah ponakan. Kadén ci 4 kali 3 ukuran kamar besik. Tu amplop-amplopin cang maka 12 aja. Tekor cang tuh. Wih, sing dadi kepeken kecet cicing ini, aduh. Masalahné liu di, Ci, kebutuhan cangé di jumah. Koné cang mayah utang ke bank. Tapi tenang ya, cang ba numanang pipis sama bekel nak di jumah. Eh, ngomong-ngomong, dadong cai ngorahin cang suud magaé di luar, Ci. Engkén solusiné tuh? Butuh pencerahan cang, Ci. Pikir-pikir malu tu. Jangan kéweh gati alih-alihané di Bali. Lan konan pendatang ngebek-ngebekang, pasti majurat anaké kalih gaé. Bisa iba kéné leba lokal dadi pengangguran nih. Saja masih mau kena sih cang, Ci. Buktiné aké nih, ngelah skill, pendidikan tinggi, ngalih amah sing ngidang. Beh, luntang-lantung aké dini di gumi anaké, ngalih rerama cai. Ih. Saja masih kok. Nah, lega anaké main. Nah, jani cai kan, Nenek? Nah, mati nani. Nah. Alang empat, wih, wayah deh, nah, jalan. Mati, mati masih, no. Wih, mati. Nah, ini seruput malu nih, karena menjalani hidup itu perlu kalsium, cai. Eh. Oh, bikin. Susu sing mesedul nih, Nat. Ulang tahun, ini ulang tahun. Cici, anéhnya ada kan gaéné, Ci. Susu konan mesedul, jangan di gelas. Ugané cang mai kacang banget, jani susu bubuk kayak banget. Hah? Wah, karena mulih lah.